Israel lal Solomona khan Nupui zasari le Hmei zathumaneya pathian thupek te bo chia in milem le pathian dang te betu anupui te tan an pathian te biak na tur po asiam sak bok pathian thupek te bo chia a pathian ina ti lo tur ati te ti tu Solomona hi Vanram akaya ngem mithen khat chuan akai lawang antia then kadero chuan akayang anti Solomonan pathian thupek abo chiat ta chu engtenge ni ti lalte pakhat na bungsom pakhat hi ilo en photang u lalte pakhat na bungsom pakhat chang khatatanga chang thumna thleng hian karon chiarange Solomona chuan faro fanu changlo po namdang mei chetam tak Moab te Ammon te Edom te Sidom te hit ho mei chia te amangaya chung nam ho chung chang thu chu lalpan Israela tha te ne na anni chu pol su ula chu in nei pol su ati na anni po in pol che u su se an pathian te lama in thin lungan ruai koi ngei don si a ti in alo soi to renga chung ho chu Solomona chuan mangai na in avon tlata ti chuan Nupui zasari lalfanu aneya Hmei zathum nen tin anupui te chuan athin lungan ruai koi sakta a Solomona hian Deuteronomy bungsom pasari chang som pasari a pathian thupek Israel lal chuan Nupui tam tak anei turani lo ti hi abo chia a Nupui zasari le Hmei zathum anvain sangkhat anei Exodus bungsom thum le pali chang som pakhatranga som pasari a namdang Hmei chia nei lo tura pathian thupek po Solomona hian azom lo namdang Hmei chetam tak anei lalte pakhat na bungsom pakhat chang li tin heti hi alo nita a Solomona chu alo upat hnu chuan anupui te chuan pathian dang te lama athin lungan ruai koi saka ti chuan apa Davida thin lung angin lalpa apathian lama chuan athin lung chu alo thafam kim talova pathianin a warning loksa ange in Solomona chu anupui te chuan athin lungan ruai koi sakta ani lalte pakhat na bungsom pakhat changa na atanga chang riat thleng lo cher leang Solomona chuan zidom ho pathian nu Astarothi le Ammon ho pathian ten om tak milkoma chu alo zui ve tamaya tin Solomona chuan lalpa mit mu in thil sual alo tita a apa Davida angin lalpa chu azui tlat ve talova chuti chuan Solomona chuan Jerusalem bulatlanga Moab ho pathian ten om tak kemosatan le Ammon tha te pathian ten om tak molekatan mun sang alo siam ta a chutiang bokin namdang anupui zong zong an pathian te hne na in thoya rim tui hal thin te tan po asiam saka changa na a Solomonan zidom ho pathian nu Astarothi le Ammon ho pathian ten om tak melkoma chu alo zui ve tamaya ti hi Solomona hian lalpa apathian chu hoisan miain heng namdang pathian te hna hian halral thilhlan te hlanin alo beve ta ti na emni ani karing lo anupui te khan milem le an pathian te beto lo tura khap tu tur ani veinen a khapa hne kin anupui pathian dang betu te tan an pathian biang na tur te abuat sai saka asiam saka anupui te na pathian nilo an biang na thil sual anti na hian Solomona hi a in nam noi ti na zong ni in kamu Exodus bungsom thum pali le Deuteronomy bung saria pathianin Israela tha te hne na atiam kanan ram an thlen huna chuan alo omma sa te na an biak milem le an pathian mun zong song te chu anti chevek turani ti in pathianin thu a pe a Israel rama milem le ram huai biak na mun te a om turani lo ti in pathianin Israel tha te a ril bokani Solomona chuan chung pathian thupek te chu bo chia in anupui te tan an biak pathian dang te hna an in thoi na tur asiam sak chu pathian ma sualian takani
lalte pakhat na bung som pakhat chang kuwa tanga chang som kan en chuan Solomonan pathian thupek te azom lo wangin Solomona chunga chuan lalpa thina lo urta a lalpan Solomona hena ti hian a hrilta ani hetiang hian i lo omta a ka thu thlung te le ka thuruat te pom tura thu ka pek che hi i lo pom ta si lova ram hi ka chu sak nge yang chea i chia lo ka pe ang amai ro chu i pa Davida awangin i dam chung em chuan ka tiri lovanga nima sela i fa pa zong ka chu sak don ani ram zong zong ero chu ka chu sak vek lovanga nima sela ka chia lo Davida awang le ka thlan Jerusalem awang hian nam khat chu i fa pa ka pe ang ati a chang som palina tin lalpan Edom mi Hadada chu Solomona melma aron din chuak ta a ama chu Edon ramalal tha ani Solomonan pathian thupek te abo chia ta wanga adam chung la ator aswal manra pakhat chu ama do tu melma aron ding chuak ta ani ralmuang taka omthin Israel ram chu do tu nei ralmuan lo na ram alo ni ta ani chu Solomona chavina tuar lawa arammi te ponan tuar pathianin Solomona ahril lok to angin Solomona thi nuwa Israel ram chu mun nia alo in thenta ani pathian thupek te bo chetu Solomona hi Vanram ka Ngem pathian thupek te bo chia a thil suala ti te awanga in chira pathian lama akir le chuan Vanram ka nge yang ti ring ani le Solomona hian pathian thupek te bo chia a thil suala ti te awanga a in chirna om kan hmuem thuril tu bu hi Solomona ji ani thuril tu bu kan chiar chuan Solomona in chirna tele pathian lama akirna te po kan hmuthei ani thuril tu bung ni chang khatna Solomonan ti hian a soi karil ru in khonge nuam sit bol ka han ching te ang anuam te renge mo ka ti a ma se hei po hi eng alo ni lo ti in nuam ti tura angai zong athil ti te a khol thil te le anai zong te chuan thamon na le lom na dik tak an pe theilo ti apuang chuaka chang ni atanga chang kwa Solomona hian ahlim na le nom na tura a hriat thil te ati thina ro le sumpo adam chung da ya man sel lo anei thuril tu bung ni chang som na apo Solomona chuan kamit I zonga piang ka hla lova ka thin lungpo englom na ama ka sum lo ati thuril tu bung ni chang som pakhat na Solomona chuan alom na turte ahlim na turte a hriat zong thil engkim mai anei te khan hlim na le lom na dik tak an lo thlen reng lo ti in ti hian a soita ani ti chuan ka kut chuak zong te le ka tho rim na a ka thil ti zong te ka han en hian ngai te thil zong hi engma lo le thil lo thon mai alo ni a ni hnuaya hian hlok na reng a om lo ve ti in Solomona chuan anuna athil nei zong te chuan hlim na le lom na dik tak an thlen lo thu puang ta ni thuril tu bung som pani chang som pathum na hian Solomonan thuril tu bua athu soi zong khai khom na chu hei hi ani e ati pathian ti la athu pek te vong ro hei hi mi ring zong ti tur chu ani mai ati Solomona tong kamatang hian aswal te simin pathian hne na akir le ti hi achiang hle ni in ka hria chuwangin Solomona hi Vanram ka yang ti ka ring mithen kha chuan Solomona po khovel nom sit bol na le khovel house sakna u min Nupui zasari Hmei zathum po aneya pathianin angai dam theiani chuan keipo Solomona ang hian khovel nom sit na te hi ka han tem ve reng te ang khovel house sak na te le ka du ang te po ka nei theina na in le lo te po hi ka han din ve reng te ang nakina pathian lama ka kir le mayang ti tu te po kan om mai thei Solomona anga pathian thupek te po chia thil sual kan ti lo nan Solomona mangin pathianin min zil zo kani hlimna le lomna dik tak
thamon na dik tak chu khovel nom sit bol na hian om lowa khovel house sakna apo om lo nupui pasal tha le nga na apo hian om lo ring tu te tan hlim na le lom na le thamon na dik tak kan chan thei na chu pathian ti la athupek te zom ro ti a hian ani ring tu te tan chuan pathian ti a athupek te zom hi kan thupui ber turani ti hi ivong rengang u lalpan athu kan zatan malsom ro se